Лариса Дмитриева, егит тодосчи. Ми туннэ, ӵуказе кутске финно-угор писательёслэн конгрессы. Кыӵе меда мылкыдыд тынад, мае возьмаськод тон та конгресслэсь? Ну, та туннэмыз пумитаз кезьытгес куазен, али зоре, сыӵе векчи-векчи секыт дыр, но милям мылкыдмы умой, ми возьмаськом выль тодматсконъёсты, татчы лыкто тодмо, тани тужгес но мон возьмасько Еремей Айкинэз адӟеме потэ, сыӵе быдэс Россиысь тодмо бадӟым писатель, классик, татчы вуоз. И сыӵе тӥни тодмо адямиос лыктозы. То есть ми бадӟыматом асьмелэсь тодон-валанмес, со луоз сыӵе. Мар ке но вылез одно ик луоз, мар ке тунсыкоез. Туннэ татын ваньмыз вань, то есть тунсыко докладъёс но, выль этнонациональный музей, то есть чебер выль юрт, кудӥз чебер технологиос тунсыко и выль адямиос, выль докладъёс, выль тодон-валан. То есть ми лыктӥськом сыӵе с наслаждением выль марзэ ке но шедьтыны, сыӵе тӥни милям малпанэз. Ага. Нимысьтыз, наверно, верано удмурт делегация пумысен, мыным потэ, котькудӥз ми пӧлысь лыдӟе доклад, эшшо, кылсярысь, финн тодосчиос но финн литература сярысь, а ми но удмурт литература сярысь вераськом, нимысьтыз вань, луоз удмурт но ӝыт, Михаил Петровлэсь удмурт кылэ берыктӥзы, эстоно-венгер кылэ берыктӥзы «Вуж Мултан» романзэ. Тани, да, учконо ке, асьмелэн удмурт литература удмуртъёсын гинэ уг лэсьтӥськы. Вот, вань трос, туж трос адямиос, трос кунгож сьӧр тодосчиос асьмемын тунсыкъясько. Со ик тани тужгес ик шумпотытэ Эва Тулуз, та тани конгресслэн, финн-угор литератураослэн ассоциацилэн конгрессэ радъясь мурт, со туж яратэ удмурт лулчеберетэз, удмурт калыкез, тодосчиосты со котьма ласянь, тӧй тодосчиослы юрттыны тырше. И тани огъя кужымен мар ке но вылез удмурт шӧмо продукт кылдэ. То есть всё. Тани, то есть, асьме та тани конгресс но со лулчеберет, улонмес сыӵе азинтэ, узыргес каре. То есть син азямы кылдэ бадӟым история кадь, сыӵе шумпотэ. Тау, маин ми бертом конгрессысь кадь? А маин бертом, милемлы дасязы тунсыко лулчеберет программа культурной, концертъёс луозы, потом Сето музъеме, то есть озьы ик луозы выль эшъяськон кусыпъёс. Мынам тужгес но потэ тодматскеме коми авторъёсын, кудзэ мон лыдӟисько книгаосыз, а тот улэ адямиен тодматскыса, конечно, потэ сыӵе азинтонэ литературамес, кудӥз, даже наукамес но. Тани Пётр Домокош, Пётр Домокош, со аслаз ужъёсаз сыӵе юль малпанэн улӥз. То есть огъя Россиын финн-угор калыкъёс, литераторъёс. Литераторъёс кусыпсэс мед возёзы. И именно ӟуч кыл вамен гинэ ӧвӧл. Вот, милям, наверно, тодыса кылъёсты, сыӵе тема. Милям